Hello everyone, moi Yamar Jamir, Jamir Monga Max Vlog te sob manu ke welcome kuri ase aro Isor morom salam janai di ase. To aji la video to ase koile snake bite laga hobo. Snake para kamurise koile to ki kuribo lage aro ki tu nokuribo lage, etu olop janibo. Aro snake para kamurise koile to kuntu injection lagai, etu olop janibo de. To first te moi apni khan ke charta option dibo. Apni laga osor te kunuba ke snake para kamurise koile apni ki kuribo lage? Option number A, snake para kamura laga jaga te chaku tar ekta para nohoile to blade para katibo. Option number B, snake para kamura laga jaga te apni para ena daat para kamuri kena venom tu sap kuribo. Option number C, rushi nohoile to kapra ekta para tight para bandi kena rakhi dibo. Option number D, kamura laga jaga tu ekdam immobilize kurina rakhi dibo. To kuntu kuribole ase, comment section te koi dibi, moi bi janibo aro apni khan bi sabi, apni khan para pura tu thik thak nishina thaka nai na. To snake koile tu etu huru bacha para loi kena dangor tak para bhoi lage, eman chutu ekta hoile bi na. Aro to aro snake para tu ketia bi moikhan ke misha mishi tu nakamure na. Moikhan para snake ke hi cherkani kurile, nohoile tu moikhan para tai khan ke maribole koshish kurile he, tai khan para bi kamure. Kile mane tai khan bi tai khan laga safe nimite na. Nohoile tu misha mishi snake para ketia bi moikhan ke nakamure. Kali etu ekta silent killer ekta ase, etu kuntu ase koile tu common krait. Etu para toh moikhan humai thaka nimite bi ene kamuri kena jai jai. To ena ase. Nohoile tu misha mishi tu snake para ketia bi moikhan ke nakamure de. To chalo, moikhan janibo snake laga venom tu kiman type te thake, kuntu kuntu snake te kuntu kuntu venom thake na, to etu janibo. To tinta type te pabo venom tu. Ekta ase neurotoxic, hemotoxic aro cytotoxic. Etu tinta alag alag snake te alag alag venom tu pabo. To neurotoxic te kuntu kuntu snake para kamura time te etu pabo koile tu cobra aro common krait na. Aro etu para kamurise koile tu moikhan la body te nervous system tu biya hobo aro paralysis hobo na. Aro next te ase hemotoxic. Etu kuntu kuntu snake para kamurile pabo koile tu etu Russell viper aro rattlesnake, etu khan para kamurile hobo. Aro etu moikhan la body te internal bleeding hobo aro blood tu clotting hobo aro heart te attack kuribo. Aro next te ase cytotoxic. Etu kuntu kuntu snake te pabo koile tu etu cobra, Russell viper na, etu khan ke pabo. Aro etu para moikhan laga cell tissue ke damage kuribo. To etu ase tinta venom alag alag snake ke pabo. To chalo moikhan janibo snake para kamurise koile to ki tu nokuribo lage. Etu first janibo de. To snake para kamurise koile to kun bhoi nalagibo, moi bi bhoi lagibo, kun kun hoile bi etu bhoi lagibo. Na hoile bi first of all moikhan janibo lage snake para kamura to venomous snake thakishe na non venomous snake thakishe, etu janibole koshish kuribo. Kinaka janibo koile tu snake ke jai na bi eni janibo na, tai la matha tu olop round ena thakishe koile tu non venom thakibo, aro olop ena chunga thakishe koile tu venomous snake thakibo, tate bi janibo, nohoile tu tai laga bite mark te bi eni jani jabo. To kinaka janibo koile tu etu venom thaka khan para kamurise koile tu kali enaka duita mark thakibo na, etu venom thaka snake para kamura laga thakibo. Aro non venomous khan para thakishe kurishe koile tu tai laga daat laga thaki tu enaka huru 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 bishi thakibo. Etu ase non venomous snake para kamurile na, tate janibo. Aro to aro eni venomous snake para kamura tu hoile tu tai laga symptoms bi alag alag pabo na, kamura laga jaga te swelling hobo, bishi bikabo na, color change hobo, matha ghurabo na, aro to aro suku para ekdam eman bhal para nidikha bi hoi jabo na, enaka na symptoms tu alag alag pabo. Hoile bi etu first te moikhan etu janibole koshish kuribo lage na, kile mane 98% tu non venomous para kamura lagai thake na, aro tu 2% tu venomous snake thake. Etu para etu janibole bishi important ase, aro eni by chance etu venomous snake para kamurise koile apni tate eman bhoi lagibo, etu eman kam nai. Apni bishi bhoi lagibo, eman tension hoise koile tu apni la blood circulation tu olop high hobo, aro kiman high hobo etu nishina aro venom tu aro jaldi body te pheli jabo toh, etu karne eman tension lobole kam nai. Aro toh aro snake pra kamura la jaga te ketia bi chaku tar pra nohoile toh blade pra kati bole koshish nokoribo lage. Aro tai laga kamura laga jaga opor te rushi ba nohoile toh kapra pra tight pra bandi dibo naki na, ena bi hoi. Etu tu aro ketia bi nokoribo lage na. Kile mane sabi ni, for example, moi laga hath yate kamurise na, yate kamurise. To yate rushi pra ena tight pra bandise koile toh blood circulation tu bon hoi jabo toh na, etu pichete aru etu ketia khulibo, ekdam speed pa ahi jabo khun tu na, to etu time te venom tu bong kurina jai jabo toh na, etu sobse biya, ena bandi kena narakhibo lage de. Aru toh aru kamura laga jaga te tat pra ena kamuri kena venom tu saf kurina pelabo naki na, etu bi nokoribo lage. To etu ase nokoribole laga. Aru kuntu kuntu kuribo lage koile toh number one te ase koa nishina, first of all janibo lage snake tu kuntu snake thakise, venomous thakise na non venomous thakise, etu janibo koshish kuribo. Venomous pra kamurise koile bi tate eman tension lobole kam nai na. Ajikali sob ase injection na. To eman tension lobo, eman apni laga body te aru joldi joldi venom tu jai jabo na. Circulation high hoi jabo toh na, blood circulation tu eman boil lagibole kam nai, tension lobole kam nai, ki kuribole ase etu kuribo lage na. Next te aru dusra tu ase, tai laga snake pra kamura laga jaga tu thik pra dhulabo lage. Sabun lagai kena na, pani pra thik pra dhulabo lage. Sabun nathakile bi pani pra hoile bi 10 minute nishina thik pra dhulabo lage na. Aro tai pra kamura laga jaga te etu enaka bandage nohoile tu etu crepe bandage nohoile tu eni kapra na etu khan pra bandibo lage. To etu kinaka bandibo koile tu, to eni kota kota hath te kamurise na, to etu ena bandibo, eni kota kota. Eta moi ekla hobo ase. Kura kura yate kati, yate he, etu taki tu dikhi ase, etu yate kamurise koile tu yate pra loi kena ena opor phale bandi kena ahibo. Nohoile tu opor pra ena bandi kena yate niche tak ahibo. Etu ekdam normal pra nam pra hi bandibo de, etu ekdam pressure nidibo. Nam pra hi bandi kena yate pra opor pra niche jabo, nohoile tu niche pra enaka bandi kena rakhi dibo. Bilkul pressure nidibo, nam pra bandibo na, ena kuribo. Etu piche te tai pra kamura laga jaga te, etu jaga tu na snake pra kote kamure koile tu upper limb nohoile tu lower limb te kamuribo. To tai pra kamura laga jaga tu ekdam eman hilibole nidibole immobilize kuri kena rakhi dibo lage. Etu piche te hospital kuntu nearest ase, government hospital, tate loi jabo lagibo na. Aru tu loi ja time te pani bi khabole mon thakibo, aru ki ki khabole mon thakibo, etu ekdam nikilabo lage na. Aru tu nin bi bishi ahibo, etu ghumabole nidibo lagibo. Aru tu aru hospital te ja piche te etu doctor khan pra kuntu injection mare koile tu yate loi kena ahina ase, etu ase anti snake venom na, etu mare. Aru etu kinaka mare koile tu etu bhitor te etu duita ase, etu powder form te ase aru etu pani ase, etu duita milabo, etu duita milaise koile etu tu color change hoi jai. Ketiaba lal bi olai, ketiaba yellow color bi olai, ketiaba orange bi olai. To etu duita milai kena etu maribo. Aru etu kina maribo koile etu IM na IV maribo koile etu IV maribo, etu intravenous te maribo. Aru etu normal saline, NS na, etu ke bi dilute kurina bi di. Aru etu kiman dibo lage koile etu condition opor te ase na. Condition, tai laga condition kina ase, etu opor te etu dibo injection tu de, enaka ase. To etu poila poila tu hoile tu apni pra by chance cobra pra kamurise koile tu na, cobra laga hi, tai pra kamura laga hi tai laga injection alag thake. Russell viper pra kamurise koile tai laga bi injection alag thake. Alag alag snake laga alag alag thakise na. Etu pra bishi diktar thakise. Poila tu na apni pra, apni ke ki laga snake pra kamurise, etu tu janibole bishi important thakise na. Hoile bi ajikali tu kuntu kuntu snake pra kamurise koile bi etu sob tu ekta anti snake venom hi ase, etu same hi ase. Etu hi mare same na. Aru etu tu 2 degree Celsius to 8 degree Celsius te hi rakhibo thanda te. Moi etia etu apni khan ke dikhabole nimite hi moi fresh pa ula ase. ena ase. Aro snake laga venom tu moikhan laga body te 3 hours tak, 3 hours piche tu moikhan laga body te sob te kiba kuri jabo, pheli jabo. Aro tu aro bacha khan tu body huru ase, tai khan tu joldi pheli jai de, enaka ase. Aro etu anti snake venom tu etu kinaka banai koile tu etu bi ekta, etu bi sabi naam hi anti snake venom ase, naam hi venom ase na, snake laga venom, tai laga venom para hi tai laga injection banai de etu de. Etu kinaka banai koile tu etu moikhan sob para dikhi thakibo etu TV khan ke, snake khan, cobra khan, hoile tu etu Russell viper ki ki khan ani kena etu cup te ena muk te hali kena tai laga venom ulai na, etu venom tu jama kuribo, etu piche te etu venom tu olop olop kurina horse khan ke inject kuribo etu venom tu na. To 6-7 months, 6-7 months tak horse khan ke olop olop inject kuri thakibo, etu time te horse laga body te antibodies produce hobo na. Etu piche te horse khan laga khun tu ulabo, etu piche te horse laga khun khan para etu khun laga plasma tu lobo. Etu para khun laga plasma ula para hi etu anti snake venom tu banai de. To snake laga venom para hi snake laga injection banai. Nishina. To ki ki laga snake para kamurile bi khali etu anti snake venom ekta hi ase. Same injection etu hi maribo aro etu government hospital sob te available pabo etu. Thik ase na, etu para ketia bi any by chance snake para kamurise koile toh eman bhoi lagibole kam nai. First of all, jani lobi venomous snake para kamurise na non venomous thakise, etu janibole koshish kuribi. Aro toh venomous snake para kamurise koile bi apni tate ekdam bhoi lagibole kam nai, ki kuribole ase aram para kuri kena he hospital te jai na. Kiman joldi baji, kiman taratari kuribo apni, iman aro apni la body te blood circulation ekdam high hobo aro joldi joldi venom tu pheli jabo body na. Etu karne ekdam relax kurina he aram para ki kuribole ase kuri kena para tak joldi government hospital kuntu osor ase tate jai kena ilaj kuribi. To etu ase aji la video to. Video bhal lagise koile like kuri dibi, share kuri dibi, aro moi koa nishina etu moi ajikali eman time napai, etu kiba kam ekta te busy ase, etu moi next video te koi dibo de, ki bi busy ase, kile busy hoi ase, etu moi next video te koi dibo. To aji laga video tu eman tak ke koi dibo. To chalo, bye bye.